Ni sa bula, ni sa bula vinaka vei keda ni sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu. Yakavi tiko ni siga Vukelulu nikua. E dina. Na ika17 ni siga ni vula o Julai. Sa baci totolo sara tiko na toso ni gauna. Io. Vaka ga au sa dau tukuna oti na veigauna sa oti na gauna. Io. O koya sega ni dau waraki keda. Dina, Mike. O gauna na nona sa cici tiko, o iko ga mo na qai tatacaqe yani. Mo na tovolea, mo na laki yacova na vanua sa tiko kina na gauna. Sa 17 ni siga tale ni vula o Julai nikua. Io. Kidavaki kemuni tiko yani na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ena veitokoni vinaka ni bisikete, kana vinaka. Ilelele. Qo gona na bisikete. Io. Na Punjas New Cream Biscuits. So creamy with every bite. Ni ko sa gole kina dua na store, io, se dua na supermarket mo laki volia na kemudou bisikete, ka kemica, na Punjas New Cream Biscuits. Raica. Qo sara ga na kena iyaloyalo. Right. Iko na raica. Qo na supermarket. Au sa mai tovolea oti e dua na flavor. Na flavor ko na creamy. Right, right, right. Creamy, creamy, ko na chocolate. Na chocolate. Qo, cava na flavor qo? O tropical. Tropical. Au tovolea mada, e? Vanilla, io, vanilla. Vanilla cream biscuits. Right. Dua tale ga qo orange. Io, io. Qori. E tiko na tropical ko sa tovolea tiko Maika. Lime. E tiko na lime, qai tiko tale ga na strawberry. Vata mada sa tovolea tiko qori. Vosa mai, vosa mai, me kemuni. Raica, raica. Ko ni kana bisikete cakava tu qo, e sega ni rawa sara ga ni dolava rawa na gusuna. E? Totoka vakaoti. Ia. E? Rogoca ke dua na bisikete mo na digitaka. Qo e chase vinaka mada ga ni gone qo. Rogoca nomu tovolea tiko. Dua na bilo yaqona. Right. Soli lesu ga na bilo, toro sara dua na bisikete. Io. Qo mai vei Punjas ni kania. Io. E rau veiwekani vinaka. Ia, ia, ia. Kakua sara ni vakaweleweletaka na nomu tiko na curu ena nomu supermarket. Io. Se na store cava mo lai volivoli kina na yakavi nikua. Right. Volia na creamy biscuit qo. Punjas New Cream Biscuit, so creamy with every bite. Ni gunu ti mada ga ni yakavi qo. Io. Se gauna ni recess. Donu. Da dau sara lelo mai vale. Io. Da dau vinakata me da dau mama toka so na kana. Right. Da dau sara lelo. Io, io. E dua na kemudou snacks vinaka mai vale. Ena gauna ni sara lelo. Right. Dina. Punjas, io, New Cream Biscuits, so creamy with every bite. Volia tale ga me kedratou bisikete na gone. Dina sara. E koronivuli ena veisiga. Au na vakabula vei ira vakayadua era cabeta bula nikua e dua tale na yabaki vou ni nodra bula. Happy birthday. So ra mai kalouca, era sega ni yacova mai na siga nikua. Dina sara, dina sara. Eda vakavinavinaka tiko o keda ni da yacova bula tale mai e dua na siga vou. Na iyau oqo me da mai veidredrevaki tale na Dredre Ga Mo Cegu. Era dau tukuna na so. Isa, sa vakavinavinaka vakalevu ena porokaramu oqo Dredre Ga Mo Cegu. Ni cava? E dau vakaseyavutaka na galili. E luvata na icolacola bibi. Io. Ka kauta mai vei keda na vakacegu. Io. Ena dela ni viakana. E tukuna o taciqu, e luvata na nomu galili, o nomu sa tukuna, e luvata sobu nomu torosese. Luvata na nomu koli. Au na vakabula tiko yani ena yakavi vinaka nikua, vinaka vakalevu na sema tiko mai tamai Semi. Io. Tamai Semi, o tinai Semi. Bula vinaka. Vinaka vakalevu Miau. Kalougata tiko na veiqaravi o tamai Semi ga vata kei tinai Semi. Bula vinaka, bula. Rau vakauta tu mai na vakanuinui vinaka ena yakavi nikua. Au na vakabula tale tu ga yani Newcastle mai Australia. Dou bula. Keitou dau vakamuria vakalevu tu na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi kece sara. O Matei Lawanikulaga. Io. E vakabula tiko yani ena yakavi vinaka nikua. Tou na vakabula tale tu ga i Baghdad, Iraki, me qai nanumi tale tu ga kina vei iratou na noqu veitinani mai Jamani. Dou bula, dou bula. Vakanuinui vinaka tu yani qo na Green Zone i Baghdad, Iraki. Io. Vakanuinui vinaka vata tale kina vei iratou na sema tu mai qo mai Nuita Place. Taveuni. Waimaqera mai Taveuni. Mita Signa. Dou bula vinaka. Sa dina. Tou na vakabula tale tu ga na Perfect Seven Band. Io. Mai Inverness, io, Inverness mai Scotland. Right. Qo na band ni UK. Right, right, right. O Jens, o Willie, o Lob. Dou bula. O Abes, o John, o Tex Vaka. Na vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei tutua, nomu tutua o Mike. Io. E Voliti Vuravura. Bula vinaka. Vinaka vakalevu sara sema tiko mai. Vakabibi tale ga vei dua na marama qo. Io. O Lumi Mi Baby. O Rosi Nigau. O Lumi Mi Baby. Io. Sa loloma bibi mai. Ei, o Lumi Mi Baby tu qo. O ka qo o Lumilumisa. Rava na taci, sarava na yaloyalo qo. Wawa, au sevaka, au sevaka. Qo qai lau iri mai muri, qai lau iri mai muri. Qai lau iri mai muri. Dua na ka na mosi ni yalo qo na itaba qori. Au raica tiko na nomuni gunu pauta, tutuki. Sa dua na ka o iko. Ena kaukauwa ni vanua sa yacova na noqu gunu pauta ya. Right. Tou na qai yacova ena veitalanoa qori na segment ka tarava. Io. Au na vakabula tale tu ga i Newcastle, Australia. Vei Matei Rawa. Dou bula vinaka, vinaka vakalevu sara. O ni qai gole vei Neno. Tou na qai tara na segment ka tarava. Right. Io. E vei na vanua au a qai toso kina na yakavi nanoa ni oti na Dredre Ga Mo Cegu. O qai pecitaka vakacava? Sa dua na ka kemudrau rogoca tu mai na nomudrau sa tukuna tu na noqu sa lai tao oti vale. O kemudrau ga drau tukuna, iko sa na cegu ni kono sa uberabera mai, sa on qo na Dredre Ga Mo Cegu. Na gauna dau cici kina na fiber. Io. Na gauna sa dau vinakati kina me sa dau dredre. E tu na era dau bulia na fiber, na waqa, e? Io. Sa qai dau tiko na kena koko. Io, io. Na koko ya dau dola, me dola ko me kena dola vamata. Oi, me na wai ko tiko loma ni waqa me rawa ni, me ni mati mai tuba. Me ni mati mai tuba. E so na gauna, e so na gauna me cici tu na faiba, e dau dola na kaya, e sega ni dau raici loma na wai. Koya ko na mate a tauvi voliti vuravura. E dola na koko. Me rawa ni tavana i wai, na tavana i tuba na wai na loma ni waqa. Sa vaqo, io, sa kutivo mo tiko e sa mudro na wai. Sa rogoca tu na mudro vakamacala, sa vaqo, io. Mataka tu na qai lai sota. Na maka tale. E sega sara ni moce aunty. E dua na mate vou ya. Io. Sa veitau tiko na gauna qo, ni me dau, ni sa dau. E dola na koko. Me rawa ni tavana i tuba. E teke na kena ikarua. Io. E tukuna o taciqu. Io. Ni complain o nomu aunty, na vale kemudou tiko kina mai Caumate. Io. O landlord ni sa levu sara ga na rorogo. Sega ni bera vakadua ni se bau rogoca o koya. Na nomu koya ni sa lako tale ga mai tropical cyclone. Tukuna o koya, na imatai ni gauna Mikaele sa lako mai Nadawa. Io. First time, ko qo e rogoca so na rorogo duatani na siga levu. Io, qo na kena qo. Sa, ko sa rai vaqo tuba. Io. Mikaele kece na curtains na latilati sa tiko ra. A, qo na buno. Ko na domona sa tiko i cake. A, qo, qo, qo. Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, New Cream Biscuits, so creamy with every bite. Ni sa bula vinaka tale, na Dredre Ga Mo Cegu, ni veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, New Cream Biscuits, so creamy with every bite. Io. Sa levu tale ga na ka o kania, Mikaele. Io, vakaraitaka vei ira lewe ni vanua. E, qo na kena, kena ka. Qo na kena irairai. O koya e rua na bisikete, e dua na bisikete i cake, io, dua na bisikete i ra. Io. Sa qai tiko i loma na cream. Io. Ko vakatokai tiko kina o koya na New Cream Biscuits. Right. So creamy with every bite. Au na vakabula tu mada na yakavi vinaka nikua, io, na Dredre Ga Mo Cegu. Bula vinaka Remesi o Rokomata. Dou bula. Na gone ni Vatani mai Kaba. Ena tikina o Bau, ena yasana o Tailevu. Rau na luvequ o Carolina Dibale Rokomata. Kei Abaramo Mikaele Rokomata. Right. E Tacirua 6 Miles. Sega ni guilecavi tale ga kina vei rau na noqu vuvale. Mai na yanuyanu bulabula mai Taveuni, ena koro o Navakawau. Dou bula, dou bula. Sa nuitaka ni o ni bulabula vinaka tiko ena yakavi nikua ka, right, daumaka tu na qaravi ni tavi mai na yanuyanu bulabula kei Viti mai Taveuni. Dou bula vinaka na diploma year 2, ena Davuilevu Theological College. Au na vakabula tale tu ga yani na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua. Sema sara tiko yani qo e Malevani, ena yakavi nikua o Emosi Junior. Dou bula vinaka. Sa vakabula tu yani ena yakavi edai. Dou bula vinaka tale ga, Dems, qai nanumi tu ga mai vei ira kece sara na draiva ni motopai. Io. Ena siteseni ni ovisa e Totogo. Dou bula. Kovula Eliki, Apolosi, o Semisi, o Sanaila, o Mosese, vata kei I am 624. Meli. Meli qori. Meli. Sa vakabula tu yani na Dredre Ga Mo Cegu vei iko ena yakavi vinaka nikua. Na vakabula tale tu ga yani ena yakavi vinaka nikua vei Etepuke mai Niusiladi. Mai. Me nanumi tiko kina o Jone Nareki. Io. Mai Naiboroboro mai Tailevu, o Sairusi, o Sevu, Rakula, mai Lovoni, o Panapasa. Dou bula. Rasara na turaga ni Lau. Io. O Lui kei Avarosa, mai na Sigatoka, mai Namosi, kei Samuela Lagilagi, Lagilagi Kososo. Io. Mai Mau, Veivatuloa, mai Namosi. Ni bera ni tou lako ena noa, au na vakanuinui vinaka tale tu ga vei tinai Mo. Io. Vei tamai Mo, vei kemudou na matavuvale dou sema tu mai qori mai Naitonitoni mai Navua. Dou bula vinaka, dou bula. Vakabibi tale tu ga vei Mo. Io. O Sisika Karamu Vokula, ena itikotiko ni tabana ni teitei mai Navua, dou bula vinaka. Vakabula tale tu ga vei Lia mai Nukuilau. Io. Noikoro mai Navosa. Nikua, nona siga ni sucu tiko tinai Mo. Sa dina, happy birthday, happy birthday, tinai Mo. Ka vakabibi tale tu ga na Veiuto House mai Nukuilau. Vei tavale John Quliravu, kei Padia Nene vata kei Taitai. Right. Vinaka vakalevu Boko, bula vinaka. Dua na iyaloyalo qai tiko mai qo, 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 qo. O vakavuna vei au na lomaloma ca. Io. Na yalo ca, sega wale ga ni vei au. Keirau sa veitalanoataka. Keirau lomacataki iko tiko. Dua na siga mo na qaqarauni tiko. Keirau sa na vakarau mission taki iko. Io. Na cava mo drau mission taki iko kina? E vaka ni o sureti na yalewa mo lai pauda, o sega ni kacivi keirau. Na gauna ga me tou sota kina vakatagane. O qiri yani. Na veivakalolomataki au, kila tu ni dua na lawa levu ya, na veivakalolomataki. It's child abuse. Child abuse. Dua na iyaloyalo vei kemuni na turaga kei na marama. Raici, raici na levu, raici na levu. Na sarasara tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu, dua na iyaloyalo vakoto tiko mai qo, mai kua na neitou chat ni Dredre Ga Mo Cegu, e? Qo sa vakadobula sara ga na iyaloyalo qo. Dua na gone yalewa. Vakadobula, e? Io. E tabeni na mena bilo yaqona. E? E ulia. E vuluvulu. E vuluvulu i loma. E vuluvulu. E lesu beka mai vei, sega ni macala. Vuluvulu i loma. Sa qai vagunuvi mai. Na gone e gunu kina. Io. E liga rua. Liga rua. Me bau tu o tolotolo ko e gunu. Io. Me bau biliga i sa. Qo, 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 qo. Raica. Me bau qo, qo e duka, au sega ni gunuva. Raica, raica. Raica. O cei qo, o Nalevu? Io, o Nalevu qo. Nalevu qo sa. Sa ulia tu qo rau na levu na yaqona, raica. Sa dua na ka, raica tiko na taukuku ni ligana, raica. Io. Qo sa dua na turaga qase Malau. Io. Sa 50 na yabaki, dina na ka tukuna o James Nanoa. Io. Ni sa vaka sa 50, sa vakasamusamutaki koya. Io, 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 io. Vakasamusamutaki koya, na cava ra gone sisi. Mai vei tu? Qo mai na Albert Park. Talanoataka mada. E yaco vakacava? O yau a Dredre Ga Mo Cegu tiko na rua beka na macawa sa oti. Io, io, tubaraki rau. Na nodatou Dredre Ga Mo Cegu tiko ga, sa qai mai dua na message. Message ga au saitaka ga mai vaqo, sa tukuna ga mai o koya message mai. Oti ga mai qori na Dredre Ga Mo Cegu, e sisi sobu mai vaqo e Albert Park. Kena ibalebale e dua na lomamu. Sega. Ia cava se jori tiko rau? Au sini vinakata e dua na gone me mai vakatatao ena so na ka e caka. E message ga mai o koya, lekaleka sa tukuna o koya, oi. Oti ga na Dredre Ga Mo Cegu qori, qai sisi mai vaqo e Albert Park. Au sa wawa tiko i tuba. O lewa qori? Sega. Oi! E message ga mai dua na boy, noqu friend. Oi, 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 oi. Qai mai sauma, qai sauma, qai mai sauma ga kena nomu taxi na Albert Park. Au sa wawa tiko i tuba. Message ga mai friend, o cei soti? O cei soti, o cei soti? E pota. Ia, sa so na iyaloyalo a vakau oti mai vei au ni sa bera na message ya. Au raica tiko na iyaloyalo ni ra taba tiko kina o ira na gone yalewa qo. Ra gunu yaqona tiko qo, o ratou lala ovisa yalewa qo. Sa dina. Ratou veiqaravi tiko ga qo na nodatou yasa ni gaunisala ga qo i Toorak ena CID headquarters. Vakabula tiko yani vei marama mataqali Maria mai na Lot 17 Vesivesi Road. Na vale sa raica oti tale na iyaloyalo na itaba. Au na ka kecekece dau yaco mai vana vanua ni. Lose, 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 lose. Io. Vanua ni gauna pauta, dau qai mai vale, dau tarogi ga o koya. O cei se dau gunu yaqona mai? O, tamani gone yalewa. O koya. Oi. Na bula, na bula e vakaraitaka tiko qo na kaukaua ni pauta vata kei na tui ni pauta ena noda vuravura qo o Tutua. Kevaka dua na iwase levu ni yalewa era lako i eli, koya na bula me calati bula tawamudu. Mera lai pauta tu i eli. Mera lai pauta tu i eli. O ni tauna, o ni se bera mada ga ni dau toso mai na vanua lai gunu yaqona kena dau tukuna rawa vei koya. Tinai Jone, au se gole mada lai gunu pauta. Io, sega, au vakabula tu ga ba. Io. Ni vakarau tiko na musi. Sega, e qori vaka mo vakatukutuku tiko. Na gauna au sa sobu yani kina e Albert Park, au sa rai yani vana loma ni rumu caka tu kina na gunu yaqona. E lewa wale ga. Sa yalewa wale ga. Voleka ni veimama ni crowd era gone yalewa. Sa ena ma, ena qe, e todo ania. Io. Au sa raica ga vaqo, yalewa kece ni vanua levu qo. Au qai dabe ga, au dabe sara yani, matarukuruku ga au curu yani kina, au dabe sara toka ni vana dabedabe e muri. Sa tukuni sara ga mai, tau, io, lako mai cake. Lako mai cake. Lako mai cake. Tau, cake cake. Sega, au sa rauti toka ga qo. Io. So, kemuni sureti mai qo, mo ni mai uli mada na memuni bilo yaqona. Ni gole sara i cake. Au sa rogoca ga na mataqali veiwali vaya. Au sa vaqo, o yau. Ira qori veiwali lewena sara tu ga taratara. Io, ira na gone lewe ni Vanua Levu. E sa ra dau tukuna, e tou dau ania, e tou dau anana cata ina. Io, sa ra dina sara tu ga. Keitou mai Tailevu, au sa tukuna vei koya ga mai qo, raica. Io. O keitou mai Vanua Levu, e tou dau ania, e tou dau anana cata ina. Io, io. Io, keitou mai vanua, mai Tailevu. Io. Na neitou ibole Tailevu no leqa. Io. No bus fare paidala. Right. Ni sogo na bai. Keitou sogo mada ga na bai. Io. Ena lomaloma ni bogi levu. Io. Keitou kabata na bai. Kevaka mada ga keitou sini sureti me keitou lako yani, keitou na lako yani. Keitou na lako yani, keitou na kabata ga na bai. Au sa mani gole sara i cake. Au sa lai dabe, dabe ga ya. A kaci sara dua na turaga ni ovisa, takisaka na yaqona. Takisaka na yaqona qo, sa tu cake sara ga mai rau na gone lewe ni Vanua Levu qo. Kena ibalebale sa plan-taka. Sega, na veiqaravi ni gunu yaqona na siga ya, e a sega ni ra taki yaqona na cauravou. Oi. Taki yaqona sara tu ga ratou na gone yalewa qo. Sa dina. Lewe ni Vanua Levu. Ko na gone lewe ni Vanua Levu qo, qai ga ni sa ligana sara ga vua na tano yaqona. Ulia. Tamani bilo levu qo. Nona rai qai sara vaqo ko i mataqu, me raici au sara toka vaqo i mataqu. Ko na qaqalo le lima sara ga qo. Toni lau. Toni vanua sa qai ulia toka. E duri tu vata, e biu tu vei na yavana. E duri tu ga mataqu, mataqu sara ga, sega tale qai duri vakatikitiki, vakababa, se mawi matau. Mataqu sara ga sa qai ulia tu ko na bilo. Na ligana ulia tu na bilo, na matana rai. Savasava tu na ligana. O vaqo, vitau, vitalia mada ga ke o se qai duka nomu lesu mai. Sa qai ulia tu ko na yaqona. Ulia tu ko na yaqona, na matana sini rai mawi matau, coba tu ga mai vei au. Au vaqo, au vaqo, isa. A rauta me a kania o Yavolo, no. A rauta me kania o Atama na Yavolo, na were o Iteni. Io. A rauta me kania na Yavolo o Ivi. Sa dina. Ni dua na tama, da sini kila na vosa cava soti tale e tukuna o Ivi vei Atama, na were o Iteni. Ko vavuna na kania kina o Atama na Yavolo. Na kena irairai mada ga. Na irairai ni matai ko na gone lewe ni Vanua Levu qo, o koya sa rai na matana coba tu ga mai vei au, sa qai ulia tu na bilo yaqona. Na matamu iko coba tu vei? Au sa sega tale ga ni via vakana na matana, au sa qai vaqo, qo me qai dina kina na ka qai dua tukuna o taciqu. Io. Eye to eye contact. Oti ga na gunu yaqona ya. Io. Na kaukauwa ni veiwali caka tu ya me lai yacova, sa kerekere me so na talanoa lasa. Au rabalaka tiko so na talanoa lasa, ra veidredrevaki. Ni oti ga na gunu yaqona ya. Maca saka tu na yaqona. Na veiwali kei na ka taucoko biu tu ga i kea. Oh, maumau. Mo cakava na ibole mai Tailevu, veitalia ko taubale. Sega. Moce ga i Albert Park. Moce ga i Albert Park me katinama. Turaga kei na marama, ena Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga ni Punjas New Cream Biscuit, so creamy with every bite. O iko taciqu, kevaka o sa tu va na stage ya. Qai namaka ena segment ka tarava. Ia, ia, ia. Ni sa bula vinaka tale, ena Dredre Ga Mo Cegu, veitokoni vinaka tiko ga ni Punjas New Cream Biscuits, so creamy with every bite. Kevaka au a sa tukuna oti, au na tukuna tale, au nomuni itokani Mike Radua. Mika Qalo Bula qo. Qo Demesi Kakaya. O ni na raica tiko mai qori na nomuni screen, nomuni sarasara tiko mai qori, VTFM Facebook Live, kei na VTFM YouTube channel. E so na veimataqali bisikete keitou sa toro tu qo. E rua. Qo na, ai, vosa. Qo na bisikete sara ga. Io. O sauma tiko na iwase ni nona qo. Punjas New Cream Biscuits, so creamy with every bite. Right. Koya sara ga keitou toro tu ni qo. E veimataqali flavor. Io. Au toro tu qo na vanilla flavor, orange flavor, lime, chocolate. Strawberry. Chocolate vata kei na lime, strawberry. Tropical. Tropical. Kena veimataqali, sa tu ena vei supermarket o voleka kina. Io. Ni o laki via volia me ratou iconi ti na luvemu ena mataka lailai. Io. Se me dou iconi ti ena yakavi, se kevaka dou caka na tea break mai vale ena 10 na kaloko na mataka lailai, se na 3 na kaloko na yakavi. Qo e kena iconi ti vinaka. Mo na laki volia na Punjas New Cream Biscuits, so creamy with every bite. Right. Na kena sa bolo sara ga. Io. Keitou sa toro tu ni qo. Qo ni oti ga qo sa ra ni tukuni qo. Ni se bera ni ra tovolea na lewe i Viti, tou sa tovolea keitou. Io, vinaka, vinaka vakalevu. Keitou sa vakaraitaka tiko ni qo na kena ikanakana e sa bau tiko vinaka dina. E iconi ti vinaka ena mataka lailai, e iconi ti na tini, ena veivale ni volavola, dou rairai vinaka tu, dou tale tu ga na tini tolu. Io. Qo ena rairai vinaka tale ga, me o na volia, me na memudou iconi tini tolu. Ena veivale ni volavola. Cava? Cava ko tukuna ko na cauravou mai Northland ya? Ni cava? Na gauna sa lai job kina ko na tini mataka lailai. Io, na morning tea na yakavi. Io, na cava tukuna ko ya? Ni qai, io, qai maroroi tiko me iconi mi tea na morning tea na yakavi. A vica lati. E, vakabula tale tu ga vei Momo mai Vesivesi mai kina ya. Isa, bula vinaka, bula vinaka, mata. Akuila Vagadi. Io, Akuila Vagadi. Bula vinaka Momo, right. Vinaka tiko ni dau maka tu na qaravi ta. Ko ka tukuna ko, na qai dua tale na siga, qai sureti rau tale na nomu itokani Dredre Ga Mo Cegu. E vaqo Momo, ena Momo, na noqu sureti rau tiko, baleta iko sega ni qoroqo tiko. Io. Sa na ko sa qai sa dau qoroqo tiko ga kemudou ni o koya tauvimate tu, e. Sa dau qoroqo tiko ga kemudou, sa dau gunu yaqona tiko ga kemudou, sa vaka tale ga au gunu yaqona tiko au. Au vaqo sega, rau vinakata me bau dua se rua vei iko na bilo yaqona, se dua sara na tanoa mo macara vata kei rau. Io. Sa na qai rau dau gole tiko mai na veiyakavi. Io. Veiyakavi me yadra bera. Au leqataki tale mu tiko. Ni o koya dau sega ni rawa ni lako vakalevu. Au sega ni dau gunu yaqona vakalevu. Tara. Na cava sega ni dau gunu yaqona kina vakalevu? Baleta, na yagoqu sega ni, na vale ga au sa na kevaka. E sega ni buli na yagoqu meu gunu yaqona. Io, vaka meu sega ni gunu yaqona vakalevu, na gauna ga au sa kila kina ni sa na, okay. Au sa. Ia vaka kevaka e dua na bilo vuso, biu mai vei iko. Bilo vuso, io, balavu toka. Au sa veivakavulici taciqu tiko qo, ni baleta ni vakavulici koya, Mike. O keda dau vaqo, ni oti e dua, io, na ka kecekece tu vua, na nona taledi kei na ka taucoko, o koya me na solia vua e dua, me rawa ni tomana tiko na ilakolako. Dina, Mike, dina. Ni sa na oti na noqu kaukauwa ni gunu yaqona, au na dua na gauna sa na cava mai noqu gunu yaqona, sa na lai qase. Au sega ni vinakata, kere ka kece au rawa ni ciqoma, koya ga na gunu yaqona ko ni solia vei au. Solia, au vinakata meu sa na solia vei iko na kaukauwa ni noqu dau gunu pauta, meu sa na pasitaka vei iko. Baleta o koya na galu, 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 galu. Tiko mai, on mai, on mai, on mai. O taciqu qo, o koya na nona gunu yaqona taucoko, na gauna nona gunu yaqona, o koya gunu yaqona tiko ga ena nona vale. Baleta qo mai, o koya e monitataki. E monitataki tu o koya. Raica koya na noda lako mai na siga. GPS. Ko sa GPS. So ko sa lako vata tale ya. E se bera ni rauti koya. O koya ni rauti na nona vale, bogi levu. Baleta e tukuni ga mai vei au. Bera na 7, bera na 7. E cava, e? O koya warning-taki. Alarm. Bera na 7 mo sa na tiko i vale. Io. Au tukuna ga dua na ka se bera na 7. Io. Au sa tiko. Sa na sogo vei iko na katuba. Au dua na ka se mena koro meu cakora. Ni gunu mai na vale. Ena dede, baleta koya e tiko ga i vale. Au vaqo vei iko e taciqu, au na gunu yaqona i vale sa boring sara ga. Boring sara, boring. O tiko ga vaqo, o raici nomudou na tiko, ko na lalaga ga ni vale, o raica tiko veisiga, o raica tiko. Vakarau buka. Varau. Ko voleka mo dou tua. Io, tua. Ni o tua, environment vou. Dina, Michael. Italanoa vou. Qoro kedatou na kai Tailevu. Na mata vou. Io. O na raica. E bulabula kina na gunu yaqona, na gunu yaqona tiko ga i vale. O yau niu sa mateni ke tu na yalewa se bulabula se chaser se cava, au sa mateni na yaqona. Sega ni dua na ka qai vinaka vei au. O na sega ni via wili Vola Tabu. Ke sa nomu ni wili Vola Tabu na bogi levu. O cei me qai lai wili Vola Tabu tu ni sa mateni tu na yaqona. A cava qo na Viti dua. Na nomu yau ni wili Vola Tabu na bogi levu. E vaka me tiko na nomu program, e. Sa gunu yaqona se mateni. Au wili wili tu ga Kendru. Ko na kaukaua ni gunu yaqona ko me sa ko vaka ko iko raica tiko na video ya. Io. Vaka ke vatu ya na kaukaua ni gunu yaqona vaka. Io, ke sa uli mai na memu. E, ke sa uli mai na memu. Io. E, na cava na cakava? Moku. Oi. Moku, me cava? Me kua tale na vakabulai kai ka. Ia, re, ko na ka ya malumalumu tiko iko kina mai. Aida. O yau taciqu, au na gunu yaqona, na gunu pauta. Na ka ga vinaka tiko ga kina vei au na veiwali ga, e. Ko na da veiwali ga tau. Wele, ura levu, me uli yani na memu. Na batibati ni bilo cava. Ke lai mosi na yalona. Qai lai nona. O, sega. Iko sega, mo tara dua na moto, cokai koya kina. Io. Me mate. Baleta matanika, baleta ni matanika, au tamata vakawati. Au vakawati, vakaluveni. Na ivakarau cakava tu ya, sega ni vakarau ni vakawati. Au lako vata ga na gunu yaqona pauta va, baleta mo lai lasa tu ga. O koya ni lako i kea na gunu yaqona ni vakawati. Me lai, vaka me stress. A mataqali vanua vaya, niu sa raici sa uli mai vata kei na kena ivosavosa, na vakawati au viritaka i dakuqu. Ko ga qori daru duidui kina. Io. Au na veiwali tiko na gunu yaqona, veiwali sara tu ga. Io. Ni oti ga vaqo na gunu yaqona, sa maca saka tu na yaqona. Na veiwali, na ka taucoko e biu tu ga i keda dui lako. Ko ri sa tamata vakarerevaki, sa rauta sara ga mo gunu yaqona tiko ga i vale. Io, rauta, rauta. Iko sa. Mo ni tataki. Dua na siga. Siga Vakaraubuka qo sureti kemudrau, tou lai gunu yaqona sara i Nausori. Oi, sa mani au sara. Dua na siga ni sucu, cake, au sureti kemudrau, tou gade mada kina. Ia, Mike. A, 21. Levu na pauta? E, mo kua ni o leqataka na ka kece ka, matai. Sa qai. Au na gunu yaqona au dau taroga rawa, e tiko i ka so na pauta se sega. O Nausori qo, Nausori, sega ni dua na ka. Sega i ka. Au na vu ni noqu kaukauwa ni dau gunu yaqona tu i veisiga, e, sa dua na gauna dau gunu yaqona sara ga. Io. Dua na ka au kila tiko, gunu yaqona ga i veisiga, sa na vu ni noqu kaukauwa tiko na baleta na pauta. Ia. Ke sa sega na pauta, au na sega ni via gunu yaqona. Ia, na vanua sara ga ni pauta ya. Na vanua ni pauta. Qori vola, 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 vola. Levu, levu sa tu ro ya. Io, ke balebale iko ke vaya. Sorry, ke mro, no, sorry. Io, kua ni leqataka. Io. Kua ni leqataka, o sega ni dredre ga mo cegu tu na lako. Ke balebale iko, ke sa wili vaya na memu. Kece vakadua i vale, biu, biu tu kuma na nodratou. Biu, me cava tale, wilika mai. Sa qai, sa ulia oti mai o koya na yaqona. E raica na video qo, o koya ulia na yaqona. O koya ulia, raica. Qai solia tale mai o koya me vagunuvi iko sara, vagunuvi iko sara, raica. Cava qo na veibuli? Raica, raica, raica. Sa oti ya sa qai tukuna mai o koya vei au, tau, nomuni naba ni talevoni. Ia. Au qai sega ni solia. Au sa raica. Au sa raica dua na stage ya sa duatani tale ya. Kevaka au sa na solia noqu naba, ena rawa ni na qiriti au tu me dua na gauna cala, na raica o neitou na, ena vakasama ca, ena lai tubu kina. E lutu na nomu buluku ni sote. Sa na veitalanoa kina sa lai seti. Ena lai yaco kina so na veitalanoa. Io, iko ke sa tarogi nomu naba. A? Ke sa vatu mai ena ivakarau ni veiwali na vanua ni gunu yaqona, qai tarogi tale nomu naba ni talevoni. Iko na solia. Cava me vasuka kina? Solia. Qai qiri. Dua na lakolako e via gadreva dua na vei. E bai sa mai. Io. Dua na lakolako via vakota dua na kaci ni siga ni sucu me kacivaki. Kaci ni siga ni sucu me kacivaki, kacivaki. Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka nei Punjas, new cream biscuits, so creamy with every bite. Ni sa bula vinaka tale mai na sarasara tiko mai qo ena Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel. Vinaka vakalevu tale ga na sema tiko mai na nomuni frequency, na nomuni retio. Donu. Kakua vakadua ni veisautaka ena dua na gauna. Viti FM 92.2 FM. Kevaka o tiko mai Lautoka, Nadi, Nausori, Suva kei na veivanua e volekata, na nomu tiko na frequency ya Viti FM 92.2 FM. Ara na yadra. Io. Vanua loma na yasana vakauraga o Ra. Right. Vinaka vakalevu na sema tiko mai Rakiraki ena Viti FM 92.6 FM. Io. Ni bula vinaka na wekada e Serua, o ni sa qai toboka makaresese ena nomuni retio. Right. Na Viti FM, ena frequency na 92.4 FM. Dina sara. Ni bula vinaka tale ga na baravi kei Sigatoka, mai Ba, mai Tavua, kemudou mai Savusavu. Viti FM, 92 FM. Vinaka vakalevu na dau sema mai kina ena veisiga taucoko sara. Na itukutuku buta katakata, na veisere digitaki eso, na veisere vovou, na itukutuku, na italanoa lasa, ena veidredrevaki ena veisiga. Good. Na nomu tiko na nomuni radio station ena veisiga. Viti FM, mo na dau tiko kina ena veigauna kece ni kamica qai kati. State of Origin ena bogi nikua, The Decider, rau sota kina matimi ni New South Wales Blues. Blues! Kei Queensland Maroons. Blue Reds. Maroons. Maroons, Maroons. Io, Maroons. A bogi nikua ni sivi na 10 ena 5 na miniti. Io. Na Decider se o cei e sa na maroroya. Maroons. Na bilo levu ni State of Origin. Right. Mai na vanua levu Australia. O rau sa qaqa oti vakayadua, e? Io. O rau sa qaqa oti vakayadua na game 1 kei na game 2. Na ikatolu ni qito qo na Decider. Right. O koya ga e sa na qaqa vei rau ena yakavi nikua ni sivi na 10 ena 5 na miniti. Sa na maroroya na bilo levu ni State of Origin. Rau sota kina New South Wales Blues vata kei Queensland Maroons. Au sa qai kila nikua ni sa veisau na Maroons me Reds. E totoka ga. Ia, ena bogi tale ga ni, ena siga levu ni Vakarauwai tale ga qo, io, na nodrau sota na matimi ni Flying Fijians. Right. Kei na matatimi ni All Blacks, sa rau qito oti vakavitu. Sa dina. Test, e druka vituvitu na noda matimi. Vakanuinui. Io. Santiago mai Amerika. Io. Ni na rawa me ratou na veisautaka na matanicagi. Right. Na noda cauravou. Veimama na rua ena siga levu ni Vakarauwai qo. Io. Flying Fijians kei na matimi ni All Blacks. Na qito ya ena vakayacori tiko mai Santiago Gomez Cora. Gomez Cora, Gomez Cora. Au curu ena siga levu ena library na no. Au vosa noqu taci. Na qito rau sota kina qo Viti vata kei All Blacks e caka mai vei? Io. Kana ka tale mo kavi au. Na qito qori ena caka tiko mai Santiago Gomez Cora. Au vaqo Santiago Gomez Cora qori na dau qito ni Argentina. A cei na qaqa? Na Decider. State of Origin. Maroons. Blues. Baleta na cava o digitaka kina matimi Blues? Blues, kevaka iko dua na, kevaka iko na gole ena vanua levu Australia. Io. Au raica na binibini gone ni Viti Levu. Io. Era tiko mai Australia, era tu mai NSW. Reds. New South Wales. Reds, baleta ga ni damudamu rerevaki. Ia, sega mai Reds, Maroons. Maroons. Damudamu rerevaki. Au na imatai ga ni gauna a tekivu kina na State of Origin. Io. Au dau chetaka tu ga na timi ni New South Wales Blues mai na gauna ya. Veitalia ni so na gauna a lusi sara vakaca, au noqu timi tu ga na New South Wales Blues. Ia baleta ni na musuka na yagomu na drodro mai kina na dra. Kevaka iko na raici ira na levu na noda gone iTaukei ni ra gole i Australia, ra vakaitikotiko mai ena state qo, mai NSW. Sa dina. Cakacaka, vuli, era sa lai vakaitikotiko tudei. Levu ga era tu. Kevaka iko na New South Wales. Dua na gauna mo na gole Australia, na veli vatikotiko kea. Au na lai tiko tale ga NSW. Sa liwa i Amerika. Ia. Na vanua ni tatadrataka tu. E dua tale na vanua mo bau tatadrataka tu mo na via na kata mo. Kena ikarua ni vanua i vuravura, na vinakata mo na lai butuka. Au sa butuki Australia oti. Au se bera sara ni wavu kita taucoko. Au se tiko ga na city levu ga o Sydney. Sydney, au gole sara i Blue Mountain, sarasara vola, au sarasara wavoki tu ga i Sydney. Io. Au se bera ni butuki Melbourne, se bera ni butuki Brisbane, right, se bera ni butuki Canberra. Na veivanua lelevu ya mai Australia. Na ikarua ni matanitu i vuravura, au na vinakata meu na butuka, meu sarasara sara kina vakavinaka, Australia. But first, America. Coach tacimu, ke sa dua na chance mo coach tacimu. Au vinakata, au sa tu ga yani vaqo. Au sa raica na city levu mai Amerika ni ra sa waqawaqa tu mai, au se bera ga ni butuka. Sa na vaka ga tukuna o Jisu vei Mosese ya, o na raica tu ga, ia o na sega ni butuka. Ia oqo, au na vinakata dua na siga, na yavaqu oqo, meu na butuki Amerika, meu na gade. Dua ga na gauna suka vaqo, lai tavale. Ena 52 na state mai Amerika, meu na butuka taucoko. Io. O sega ni rere? Sega ni rere, au qai lesu ga mai Viti, sa vakaitiki toka tale. Au se qai yani se cauravou bulabula vinaka tu vaqo, qai lesu ga mai sa vakaitiki toka tale. 52 na state mai Amerika au via butuka. Vaka mada noqu sa rogoca na news ni gauna e lauvana kina na president liu ni matimi ni. Au kevaka mo Donald Trump, ko me vivana ya. Noqu vana oti, noqu sobu ga na noqu tucake sara, au vaqarai koya sara na vanua vivana tu mai kina me lai lolou vata na vanua dabe. O koya oti ke dua na miniti lauvana mate. Sega ni balavu. O Donald Trump keirau talanoataka tiko qo. Io. Io, ka vivana. Ko vivana. Io, oti ga sa lauvana tale ga o koya. Sega ni balavu, oti ga sa clear, clear. Lauvana tale ga. Au vaka vei au e dua na kila vata e lako vana vivana ya. Baleta ni totolo nona leve na qase qo. E tasiri ga e Sega ni leve, e vuki ga. O koya e kala, e? Sega ni dua ni leve na sicini. Ko se vakamacala tiko, dua nona kala sara ga qai lako mai na sicini. Qai tasiri. Kevaka e sega ni kala, e coba donu sara i. Mo tani sisimiki. Coba donu sara ga e nona qavokavoka. E sa caka tu ga na veibulu levu mai kea. Na gauna au sa na butuki Amerika. Koya, Amerika. Iko bau tu na nomu itubutubu mo na kauti keirau. Na cava mo drau lai cakava, au dau matai, au dau cata na gone siosio. Vata kei na gone. Dredre Ga Mo Cegu tu na White House. Gone Seisiu, da dua na ka drau lai vakatarai ka, da tu qai vana la White House, vata tiko na yaya Saulevu. Io, io. Da drau lai vakatara dua na ka, lutu kavoro. O cei qai sauma, taciqu? Qai sa caka na vu. Mo drau sa, au sa tu mai Amerika, qai drau gade, sa qai tukuni me da tu gade na White House, e? Io, ko tiko. Qai kila so na, ko na itutu ni senikau, ra tu na loma ni White House, ka Saulevu. Io, koula, koula. Koula, da so na ka i kea e varasa tu se cava, e lutu i ra. Qai kavoro. Qera. Pa, e na bodyguard na totolo mai, na tu na vesu kea. Sa na qai tukuni, dou sauma na ka qo. Sa na qai vinakati. Sa na qai datou cakava, sa kedatou vakasama o keitou. O kedatou, na cava me tou cakava, me kau mai kina na ilavo. Me na saumi kina na ka datou sa vakacacana. Keirau sa na vakasama na kai Tailevu qo. Sa dredre sara ga, sa rui sa na sa puitaki, sega ni rawa. Sa na qai ga, sa na lai vakabobo na gone turaga na president. Ena itikotiko vakaturaga na matanitu levu o Amerika. Keirau sa vakasaqara e dua na ka me saumi lesu kina na yaya. Keitou mai vakacacana na White House qo, sa sega. Keirau sa na solia ga na taciqu qo. Me sa isau ni ka me vakacacana. Dou qai tauri koya, dou qai lewai koya. Sa na qai vuqa vaqo mai rau, sa na qai vaqo ga mai koya. Iuba. Baleta kevaka e sega. Io. Na vesu sa na tarava sara ga na vesu. Vesu. Keitou sa na vesu tu vale ni vesu vakarerevaki ratou mai Amerika. O, qai ko i rau, qai ko i rau na ka daki, ko i rau ka lelevu, e? Ni tiko saka na gone turaga na president, matanitu levu o Amerika. Io. O mai suka mai o sa qasi mai. Kemuni na cakacaka na kena vale ni volavola cecere qo. Io, White House. Keitou sa kerea me keitou vosoti ni keitou mai vakacacana na iyaya, na iyau ni loma ni vale qo. Ia keirau sa vakasama cake na veiwekani tokaisau qo me cava mada me isau ni ka keitou mai vakacacana. Sa sega tale ni dua na ka e tu vei keitou. Sa dua ga na ka sa tiko vei keitou, keitou sa dua vata kina. O taciqu qo. Rawa, au sa na vaqo, dou kauta yani na qase qo. Me lai vakaoti qase tu yani loma qori. Se cava sara mada drau sa solia kina na turaga qo, se cava na vinaka me vinaka kina na matanitu o Amerika. Io. Ena taro mai vaya na president. Sa na qai keirau vaqo vua na turaga na president. Sa rawa ni keirau soli koya yani, mo ni raica mada, me salavata mada na nona isulu. Ika na taro ga mo ratou, sa na vaqo, io. Dou sa, the big one, the big one. E dua na iyau e dau vakaiyautaki iko kina na turaga qo. Au sa mulia kina me sa gole o koya i loma. Na iyau qo, na dau vosota. Turaga kei na marama, sa lako cake na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Au raica na kena ka lelevu o rai tiko e loma qori. E ganiti koya vinaka, ni sa vakaiyautaki koya voli. Ena dau vosota. Turaga kei na marama, sa na cava na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Nanuma tiko na kemu bisikete qo mo na volia ena yakavi vinaka nikua se na siga ni mataka. Punjas, new cream biscuits, so creamy with every bite. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Dredre Ga Mo Cegu tale, Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni mataka, ni vakacegu vinaka, ni sa moce.